M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu oyera. Amen. Abale ndi alongo okondedwa, ndikulandireni pa utumiki wa Tiyankhuleni Ambuyr. Lero ndi Lamulungu la nambala 2 munyengo ya Lent. Ndipo mawu athu atatu onse amene tidzawerenga akutilimbikitsa kuti tikhale anthu achikhulupiriro chosagwedezeka pa mavuto kapena pa mtendere. Mawu oyamba tidzawerenga kuchokera m'buku la Genesis mutu 22 ndime 1 mpaka na 2, kudzalumpha ndime 9 mpaka na 13, kudzalumpha ndime 15 mpaka na 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sara Kamwana kuchokera ku St. John Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Mawu achiwiri tidzawerenga kuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Aroma mutu 8 ndime 31 mpaka na 34. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Jacqueline Matemba kuchokera ku St. John Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino tidzawerenga kuchokera mu Uthenga Wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu monga adalembera Mariko oyera. Mariko mutu 9 ndime 2 mpaka na 10. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera ku Diocese ya Mangochi. Lonjezo la Abrahamu, tate wa chikhulupiriro. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Pambuyo pake Mulungu adayitana Abrahamu. Adamuyitana adati, Abrahamu. Ndipo Abrahamu adayankha kuti, Ambuye. Mulungu adati, tenga Isaki, mwana wako mmodzi yekha uja, amene umamukonda kwambiri. Upite ku dziko la Moriya. Kumeneko ukampereke ngati nsembe yopsereza pa phiri limene ndidzakuwuza. Atafika kumalo amene adamuwuza Mulungu aja, Abrahamu adamanga guwa, nayika nkhuni pamwamba pa guwalo. Kenaka adamanga mwana wake uja, namugoneka pamwamba pa nkhunizo. Tsono adasolola mpeni kuti amuphe mwana wakeyo. Koma mngelo wa Mulungu adamuwuza kuti, Abrahamu. Iye adayankha kuti, Ambuye. Mngeloyo adati, usamuphe mnyamatayo, kapena kumuchita kanthu kena kalikonse. Ndikudziwa kuti ndiwe womveradi Mulungu, chifukwa sudamane mwana wako mmodzi yekhayo. Abrahamu adayang'ana, adaona kuti pali nkhosa yamphongo yogwidwa nyanga zake m'ziyangoyango. Adapita kukayigwira, nayipha ngati nsembe yopsereza m'malo mwa mwana wake uja. Mngelo wachauta uja adamuyitana Abrahamu kachiwiri kuchokera kumwamba. Adati, chauta akunena kuti, ndikulumbira kuti ndidzakudalitsa kwambiri iwe, chifukwa wachita zimenezi. Osandimana mwana wako mmodzi yekha uja. Ndidzakupasa zidzukulu zochuluka ngati nyenyezi zakumwamba, kapenanso ngati mchenga wa m'mbali mwa nyanja. Zidzukulu zakozo zidzagonjetsa adani awo onse. Ndipo mitundu yonse ya dziko lapansi idzalandira madalitso kudzera mwa zidzukulu zakozo, chifukwa iwe wandimvera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu.
Mulungu sadawumire ngakhale mwana wake. Mawu achiwiri. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Roma. Abale, tsono tinganenenso chiyani pa zonsezi? Ngati Mulungu ali pambali yathu, angatsutsane nafe ndani? Iye sadawumire ngakhale mwana wake, koma adampereka chifukwa cha ife tonse. Adatipasa mwana wakeyo, nanga iye nkulephera kutipasanso zonse mwaulere? Ndani angawayimbe mlandu anthu amene Mulungu adawasankha? Mulungu mwini wake amawaona kuti ngolungama pamaso pake. Tsono palibe amene angaweruze kuti ngopalamula. Khristu Yesu amene adafa, kaya tinene kuti amene adauka kwa akufa, amenenso ali kudzanja lamanja la Mulungu, ndiye amene akutinenera kwa Mulunguyo. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mariko. Mariko mutu 9 ndime 2 mpaka na 10. Patapita masiku 6, Yesu adatenga Petro ndi Yakobe ndi Yohane nakwera nawo ku phiri lalitali kwa okha. Tsono maonekedwe a Yesu adasinthika iwo akuona. Zovala zake zidasanduka zowala ndi zoyera kuti mbee, kupambana mmene mmisiri wina aliyense angayeretsere nsalu pansi pano. Nthawi yomweyo ophunzira aja adaona Eliya ndi Mose akukambirana ndi Yesu. Petro adauza Yesu kuti, aphunzitsi, ndi bwino kuti ife tili nawo pano. Tiloleni timange misasa 3, kuti wina wanu, wina wa Mose, wina wa Eliya. Ankatero chifukwa chosowa chonena, pakuti iye ndi anzake aja anali atagwidwa ndi mantha akulu. Tsono padafika mtambo nuwaphimba, ndipo mu mtambomo mudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndimamkonda, muzimumvera. Mwazizizi ophunzirawo poyang'anayang'ana adangoona kuti palibenso wina amene anali nawo pamenepo koma Yesu yekha. Pamene ankatsika phirilo, Yesu adawaletsa kuti zimene adaonazo asauze wina aliyense mpaka Mwana wa Munthu atauka kwa akufa. Iwo adasungadi chinsinsichi, koma ankafunsana okhaokha kuti, kodi kuuka kwa akufa akunena Yesuku ndiye kuti chiyani? Mthenga wa Ambuye. Tidakayendatu munyengo ya Lent, lero Lamulungu Lachiwiri munyengo imeneyi ya Lent. Ndipo monga ndanena, phunziro lalikulu limene tili kulitenga kuchokera ku mawu onse 3. Mawu a m'buku la Genesis, mawu a nkalata ya Paulo oyera kwa Roma, komanso mawu a mthenga wabwino kuchokera m'buku la Mariko. Phunziro lalikulu limene tikutola pa mawu amenewa ndi chikhulupiriro cholimba. Mawu oyamba tamva za Abrahamu amene analibe mwana, ndipo mukalamba mwake Mulungu anampatsa mwana. Khazikhazi Mulungu yemweyo akutitenga mwana wako ukapereke nsembe. Abrahamu akamba kuganiza kuti ndimesa mwanayo anandipatsa kuti kuchokera mwa iyeyu mudzatuluka mtundu. Tsononso Mulungu akutenganso mwanayo akuti ndikapereke nsembe. Maganizo a umunthu zimene zimaoneka ngati kuti ndi zosakhala bwino, zopanda pake.
koma mulungu samaganiza ngati mmene inuyo ndine timaganizira. Ndipo mulungu anaona chikhulupiriro cha Abrahamu. Abrahamu sananyinyirike, Abrahamu sanataketake, sanatsutsane ndi mulungu, sanamukumbutse malonjezo ake aja. Ayi, anakuti poti wafuna ndi mulungu yemwe amene andipatsa mwanayu ndi akufuna kuti ndimperekenso nsembe kwa iye, anamtenga mwana uja. Abrahamu anakhoza mayeso achikhulupiriro. Ndipo nchifukwa chake zipembedzo zitatu pa dziko lapansi pano zimamutenga Abrahamu ngati kholo la chikhulupiriro chathu. Ndiye Chikhristu, Chiyuda ndiponso Chisilamu. Mawu achiwiri amene tawerenga kuchokera mkati ya Paulo woyera kwa Roma, tikuonanso kuyitanidwa kumeneku kwakuti titsimikize chikhulupiriro chathu. Timadutsa nyengo zosiyanasiyana, aliyense mwa ifeyo akudutsa nyengo zosiyanasiyana, makamaka masiku ano, nkhani ya chakudya, nkhani ya chuma, nkhani ya matenda. Aliyense mwa ife, ine ndimakonda kunena mwambi wa Chitaliano amati anche ricchi piangono. Kwa inu amene mumamva Chitaliano, kutanthauza kwake ndikuti ngakhale anthu olemera amalira. Khale munthu akhale olemera chotani, akhale ndi mabiliyoni ochuluka chotani, kaya akhale ndi maakaunti kumene sakudziwanso kuti mabiliyoni angati, imafika nthawi amalira. Kusonyeza kuti aliyense amakomana ndi mavuto. Mavuto ndi moyo wathu ndi wolukidwa ngati mmene timalukira juzi muja, pena nkuluka makaka oyera, pena ayero. Kaya moyo wathu ndi wolukidwa, moyo wabwino komanso moyo wovuta. Ndiye apa tikumumva Paulo akutsimikiza chikhulupiriro chake, amene wakhale mawu amene ifeyo amene tikudutsa mu njira zosiyanasiyana, tikudutsa mu nyengo zosiyanasiyana zowawa, akhale mawu amene asanduka pemphero lathu. Abale, tsono tinganenenso chiyani pa zonsezi? Ngati mulungu ali pambali yathu, angatsutsane nafe ndani? Tikomane ndi mavuto a mtundu otani? Tikomane ndi anthu otifunira zoyipa chotani? Koma ngati ifeyo tili nganganga pamaso pa mulungu, palibe amene angathe kutigonjetsa. Chifukwa mulungu ali pambali yathu, mulungu adzatimenyera nkhondo. Ndipo mu Uthenga Wabwino ndikuona kuti muli makamaka mfundo ziwiri zazikulu. Mfundo yoyamba ndi pamene Ambuye Yesu pa phiri paja akusandulika. Tingathe kuyerekeza chonchi kuti Yesu akuaphunzitsa ophunzira ake aja, pena ndi pena amaonabe kuti mwina atuyowa sakukhulupirira kwenikweni, zindikira kwenikweni kuti ine ndine ndani. Ndipo masiku apitawa tinawerenga mawu pamene Ambuye Yesu amafunsa kuti kodi anthu amati kuti ine ndine ndani? Ndiye iya Eliya ndani? Ndiye apano Ambuye Yesu anafuna kuwaonetsa kuti sikuti zimene mumamva zija, sikuti zimene akuti amanena zija, koma tsopano ndikuonetseni who am I, ine ndine ndani, ndikuonetseni. Ndakuti anakwera pa phiri, Yakobo, Yohane ndi Ambuye Yesu. Ndiye pamene paja tsopano Yesu anaonetsa chimene iye ali, ndipo akuti anasandulika. Komanso kusandulika kumeneku kunalinso njira ina yoonetsa iwo aja kuti inuyo mukatsata zimene ndikukuphunzitsani, mukatsata zimene ineyo ndikukulamulani, zokoma zimene inu muti muzazilandire ndi zimene. Kunali ngati kualawitsa. Ife kale tili ana tikagula kapena kamilikiskono, timabonisa ena boni, kwabonisa boni. Ndiye wina tabwera ndikulawitse, ungounyemera pang'ono tangolawa. Ndi apapa Ambuye Yesu khangati akualawitsa anthu aja kuti inu mukanditsatira ine,
mukandimvera ine muzamva tu kukoma kumene anakumpa pa tsiku limene lija, kuti mpaka na Petro kuledzera ndi kukoma nkumanena kuti ayi timange mahema atatu. Ine ndimaseka kuti mahema atatu timesa pamene paja munalipo anthu 6 mukanena kumanga mahema 6. Ndiye amati iye amaganiza kuti iye akhala mulonda azilondera kunja, akuluakulu aja atagona mahema, Eliya, Mose ndi Ambuye Yesu. Chabwino, tikuphunzira kuti Yesu inde ndi munthu komanso ndi Mulungu, ndipo chikhulupiriro chathu chikhale mwa iye. Mfundo yachiwiri imene tikuyitola pamenepa tikuona kuti chikhulupiriro chathu mwa Yesu chikulimbikitsidwa ndi kupezeka kwa akuluakulu awiri aja pamene paja, Eliya ndi Mose. Komanso chikhulupiriro chathu mwa Yesu chikulimbikitsidwa ndi mawu amene anachokera kumwamba kwa Mulungu Atate. Tione poyamba za Eliya ndi Mose. Ayuda chikhulupiriro chawo chinamangika kuchokera pa malamulo, ndiye woyimirira malamuloyo ndi Mose. Chinamangika kuchokera pa zolalika za aneneri, ndipo woyimirira aneneriyo ndiye Eliya. Tsopano Yesu wabwera. Kupezeka kwa Eliya ndi Mose pa phiri paja afuna kunena kuti zimene timakuwuzani kale lija zokhudza malamulo, zimene timakuwuzani kale lija zokhudza aprofeta aneneri, zonse zijatu zikukwaniritsidwa mwa uyu. Komanso sipokhapo, ndiye tikumva tiwerenge koma apa akuti tsono patafika mtambo nuwaphimba, ndipo mu mtambomo mudamveka mawu akuti uyu ndiye mwana wanga amene ndimamkonda, muzimumvera. Eya, chifukwa chinanena kuti phunziro lathu lalikulu la lero, mawu oyamba, mawu achiwiri, mawu a Uthenga Wabwino ndi nkhani ya chikhulupiriro. Mawu onsewa makamaka mu nyengo ino ya Lenti atithandize ifeyo kufufuza chikhulupiriro chathu. Ine ngati wansembe ndikukhulupiriradi kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, Yesu ndi mpulumutsi. Eliya, Mose, komanso Mulungu mwini Atate anga anatsimikiza. Ndiye tipemphere ndithu Mulungu uno wachiwiri wa Lenti kuti chikhulupiriro chathu chikule, ndipo tikamamaliza Lenti ameneyi tikhale anthu amene tili ozama mchikhulupiriro. Amen. Jesus.